Hocam kafayı yemek üzereyim. Ne zaman başlayacak bu kura çekimleri? Birader şu kaleciyi bize kim kakaladıysa geri alsın. Bak elinde kalacak artık. Boş yapma kardeşim, sanki öteki kalecin çok iyi. Yalnız hocam siz de paçayı iyi kurtardınız. Sağlık olsun. Artık Şampiyonlar Ligi müziğini taraftarımıza dinletmek boynumuzun borcudur. Evet futbol severler, bu akşam saat 22'de Ali Koç'un kader anı. Biraz da bizim kaderimiz tabii. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hasreti bitecek mi? Yoksa yine mi seneye inşallah diyeceğiz? Ekran başında kahveler hazır olsun çünkü bu gece bol bol kalp çarpıntısı ve belki de biraz tansiyon olacak.